bawb, dyma weithdy bach sy'n dangos sut i wneud mynyddoedd lliwgar ag abstract sy'n addas ar gyfer plant ag oedolion. Dych chi angen dau ddarn o bapur, sbre dŵr, kitchen roll, y brysio powders yma, PVA neu Pritt Stick, siswrn ac unrhyw beth arall sydd gennoch chi fel pensiliau, crayons, pastelau, felt tips ac unrhyw bapur sgrap. Y peth cyntaf dych chi'n neud ydy rhoi y brysio powdr ar y ddau bapur. Mae'n syniad arbrofi efo y brysios gynta, um, achos mae ganddyn nhw enwau reit posh, um, felly mi fydda i'n rhoi enw chydig bach mwy syml ar y powdr yn enwedig os um, dwi'n neud hyn efo plant. Um, Mae'r brysio yn dod oddi ar ddwylo uh, ar ôl lot o sgrwbio, um, felly mi fydda i'n rhoi menig recyclable ymlaen fel bod o ddim yn steinio fy nwylo. Dwi hefyd yn rhoi tyllau bach ar dop y brysio fel bod nhw'n debyg i halen a pupur, um, sydd eto yn neud pethau lot haws os da chi'n neud efo, hyn efo plant achos ydych chi ddim eisiau fo i fynd i bob man. Felly y cam cynta ydy rhoi chydig o bob lliw ar y papur. Felly mae gennym ni oren, gennym ni melyn, chydig bach o goch, glas, trio cael amrywiaeth o liwiau gwahanol hefyd. Gwyrddlas. Gwyrdd. A dydych chi ddim eisiau gormod chwaith. Ac be arall gawn ni? Lliw lemon. Ok, a wedyn, da ni yn sbreio chydig o ddŵr ar y papur. Dwi'n medru adjustio top y sbre, uh, felly dwi'n gwneud yn siŵr bod o'n chwistrellu'r dŵr yn ysgafn fel bod 'na ddim llwyth o ddŵr yn dod allan. Dych chi rili ddim angen lot o ddŵr. A wedyn dwi'n dechrau sbreio. A gweld sut mae'r lliwiau yn llifo i mewn i'w gilydd ac yn newid. Dwi wedyn yn cymryd chydig o kitchen roll ac yn blotio fo chydig bach, jyst fel bod 'na ddim gormod o ddŵr a bod o'n sychu'n gyflymach. Dwi wedyn yn gallu ychwanegu chydig o'r powdr, so chydig bach mwy o goch, um, melyn, O'r hyn yn fanna. Just adio chydig bach, just i wneud o chydig bach mwy intense. A dyna ni. Wedyn, da ni'n rhoi heina i'r ochr am chydig o oriau nes bod nhw'n sychu. Um, da chi hefyd angen rhoi y kitchen roll da chi wedi ddefnyddio ar yr ochr hefyd. Dyma ddau nes i wneud chydig o oriau nôl. Um, ar ôl iddyn nhw sychu, nes i rhoi amlinelliad o fynydd um, mewn pensel, outline o fynydd, crib goch ar wyddfa, ond yn amlwg mae croeso i chi wneud mynyddoedd dychmygol, dio ddim yn gorfod bod yn unrhyw fynydd penodol. A rwan dwi'n mynd i'w dorri allan yn ofalus. Ok, rwan bod y torri wedi cael ei wneud, dwi rwan yn gludo fo ar y papur. Wedyn dwi'n defnyddio gweddill y papur a jyst rhwygo fo i wneud chydig bach mwy o greigiau. Felly, ella dewis y darn sy'n chydig bach fwy diddorol. A jyst adeiladu rhyw fath o collage. Fedrwch chi hefyd adio chydig o ddarna o bapur lliw neu papur sgrap. A dwi hefyd yn mynd i ddefnyddio um, y kitchen roll nes i ddefnyddio i blotio y papur yn gynharach. Felly jyst rhwygo hwnna. A digon o PVA achos mae o yn sychu yn glir, cofiwch. A jyst adeiladu ei ben o. A dyna ni. Da ni jyst yn disgwyl chydig o oriau eto rwan um, i'r PVA sychu, fel bod ni wedyn yn gallu mynd ymlaen i weithio ar ben y papur efo'ch deunyddiau eraill. Rwan bod y PVA wedi sychu, y darn ola ydi gweithio ar ben y collage efo deunyddiau eraill a thrio gwneud i'r creigiau a'r mynyddodd sefyll allan yn fwy amlwg. Dwi hefyd wedi adio chydig o disiw gwyn ar gopa'r Wyddfa sy'n gwneud i'r mynydd sefyll allan chydig yn fwy hefyd. Felly, rwan dwi am wneud chydig o donyddiaeth a marciau ar ben y collage. Dwi am ddefnyddio pensil, pensil siarcol, felt tips, pastelau, pensiliau lliw a dyfrlliw. Felly, pensil gynta a jyst chwarae gwmpas efo llinellau gwahanol. Trio rhoi chydig o gysgod i mewn. Pencil charcoal. Pensiliau lliw. A trio iwsio lliwiau dych chi ddim fel arfer yn weld um, yn y mynyddodd. Jyst i wneud o chydig bach mwy lliwgar. Pastelau olew. Pastelau sialc. Fel tips. A dyfrlliw. A jyst trio gweithio o'r cof hefyd, fel bod o'n rhywle chydig bach mwy dychmygol. Dwi'n meddwl bod fi'n mynd i adio chydig bach mwy o collage. A dyna ni, um, collage o fynyddodd abstract lliwgar. Gweithgaredd bach grêt sy'n lot o hwyl a grêt i ddysgu sut mae lliwiau gwahanol yn gweithio efo'i gilydd ac ymarfer sgiliau collage ac arbrofi efo deunyddiau gwahanol. Gobeithio bod chi wedi mwynhau, croeso i chi gysylltu i gael y linc sy'n gwerthu y powdwr brysio neu unrhyw ddeunyddiau eraill. Diolch yn fawr.